Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Amasua mallulla maqilla matallaqtanchikpa uqankichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata riki chaykaramuchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan kunan tarikullachkanchik chunka punchaw chunka punchaw noviembre killa wawqillaykuna panichallaykuna horanchikpas 8:07 de la noche chaynaqa riki ña uyanakuychik uyanakuychik ña kay programallanchik chaykamullanña riki wasichallaykiman llaqtachallaykiman a través de redes sociales, plataformas digitales nisqantakama chayñataq riki cualquier momento enlace a frecuencia 100.5 de Radio Agricultura Cejelambras y frecuencia 89.7 Radio Agricultura Vinchos. Bien, wawqillaykuna pallaykuna willakuykuna riki willakuykuna kunan tutapaq riki sumaqllaña riki chaykamullachkan taqi taqi qhipi qhipi huntay huntay riki wawqichallay panichallay. Bien, chaynaqa riki chaynaqa willakuykunamanña willakuykunamanña. Kay hamuq punchawkunapitaq mientras qhawariykuchkaychik explicasaykichik riki kay último reporte ña chaykaramunña reportenchik riki kay noviembre killamanta imaynatas avanzachkanku gastonkupi llapa municipio chayqa ña publicasqaña kachkan y cualquier momento riki rimarichkasunchik mientras kunanpaq riki wakiq rimariykuna kakullachkan chaytaraq riki avanzaykullasunchik. Por ejemplo, kay San Juan Lurigancho nisqanmanta kay San Juan Lurigancho nisqanmanta kay Lima suyumanta pacha kay willakuy chayamun riki wawqichallay panichallay chaypitaq riki kachkan kay nina rawray chay nina rawray riki nisyuta afectaykullachkan wawqillaykuna pallaykuna kay Lurigancho lawpi y kay sasachakuy riki kay qhawarichkanchik kaypi qhawarichkanchik qhawachik bomberokunapas sisichinalla runapa ladunpiqa bomberokunapas yaqa sisi hina uchuychalla. ¡Ah, la mierda, no! Qhawachik wak ninata. Ah, la casa ya se prendió ya la casa. Bomberokuna pikuchkankichik uchuychalla kay paralizaykuchik kaypi kay uchuychalla qhawakuchik ninaqa mallay mama wak ninaqa riki runataqa mikukuykullanmanchik kaqa kay qipanpi bomberopas uchuychalla kaypi qhawachkanchik kay bomberom kay yaqa piki sayachalla imaynan kay ninapa ñawpaqninpi chuspichata nina yanukunanchik ninataya yanukusqanchik chay ninaman chuspichata o sisichata hinaykuswanchik yaqa chayna sayaylla kachkan runakuna. Entonces nisunchik riki nishu nishu nina rawray riki kakullarqa kay San Juan Lurigancho nisqanpi chaypitaqsi kasqa riki almacén de producto de plástico. Plasticomanta ¿cómo llama? Plasticomanta rurasqa llapa aysakuchakuna, tinachakuna, juguetichakuna, tukuy rikchaq producto nin chay riki ruparullanman kasqa wawqillaykuna pallaykuna nisyu grave riki kayqa hasta chay plasticoqa riki asnakunraqta wawqillaykuna pallaykuna vecinokunatapas lliwchik kayqa qunchirqachin sinqachallantapas wawqillaykuna pallaykuna kaysik pasakurun kay calle Los Mangos nisqanpi kay colegio Innova School nisqan waqtachanpiraq chaypi kachkan bomberopas huk bombero nina rawray hayparamusqa hinaspan riki hasparamullasqa wawqillaykuna. panichallaykuna. Entonces kay avenida El Sol nisqanta riki kay carrokuna purinantapas harkarachisqakuña, wayta carrotapas hayparamunqa o pi purichkaptinpas hayparamunqa nispa wichqasqakuraq kanpas kay callekunatapas wawqillaykuna panichallaykuna. E incluso energía eléctrica chayman riq chaytapas cortasqaku riki wawqichallay panchallay mana chaynapi chay cortocircuitokuna kananpaq. Chayna nisyu sasachakuy, nisyu sasachakuy wawqillaykuna pallaykuna pasakurun riki kay Limapi kay almacén de productos plásticos nisqanpi. Marri mari marri mari chayñata riki kayqa riki aunque eleccionisman riki pertenecen wawqillaykuna pallaykuna pero o kay alcalde de Chungui Wilmer Roca Osco payta riki watucharamunku watuchaspa aysaramunku uchku wasiman paytataq nichkanku riki aw qanmi riki aw pasñachata riki chay ruwarurqanki nispa riki chaypi sutin violación riki wawqillaykuna panichallaykuna incluso hotelpiraqsi riki aw hotelpiraqsi incluso trabajadora municipal hina municipiopi trabajaq masillanta riki chayta rurarqa. Claro, como trabajota qunanpaq riki aw warmichay kay trabajota qusayki nispachiki chayta rurarqa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces trabajadorallanta riki yaykuchisqa hotelman. Chaypitaq riki sinkakunapas karqataq, sinkakunapas karqataq chaypi hasta balakunapas tuqyasqaraq, sikupas kasqaraq, maqanakuypas kasqaraq, qaqchanakuypas kasqaraq. Chaymanta riki wawqillaykuna pallaykuna hospedajeman riki aysanakusqaku riki aw seguramente kay chikacha riki mana munarqachu riki aw kay alcaldeñataq riki munapayaykurqa hinaptin riki aysanakusqaku wawqillaykuna pallaykuna. Chayta riki claro chay bullata ruwaptinqa riki pima mayma riki mana musyanqachu riki aw pakan pakanllachiki chay chaytapas ruraspaqa ruranman karqa kunanqa riki lliwpa qhawasqanta. Y chaysi riki wawqillaykuna pallaykuna kay rurayninta riki pinqachkanku kay alcaldepata ña riki kachkanña denuncia policial y paykuna riki aysaramusqaku kay alcaldeta, alcalde de la municipalidad de Chungui Lamar Wilmer Roca Osco. Pay nichkan riki kay trabajadorallantam riki hotelpi riki abusayta munasqa nispa mana abusarqachu sino chayllaraq riki chay aysanakus chay hotelman apanakus chaypi kachkaptin riki denuncia karqa y chay policiakuna rispan aysaramurqa manaraq chay hecho consumado nisqan kachkaptin riki wawqillaykuna panchallaykuna. Y kay riki pasakuchkan llaqtanchikkunapi wawqillaykuna pallaykuna kay Chungui Lamarpi riki kay kayna alcaldekuna riki kunan cargopi kachkanku kayna mana allin rurayninkuwan. Ña kachkanña nirqanchik denuncia policial wawqillaykuna pallaykuna kay pasakurqa kay qayninpa sábado punchawllata riki kay sábado punchawllata chay San José de Socos nisqanpi chay hina Chungui Lamarpi kachkan chay llaqta riki San José de Socos nisqan chaypi riki chay pasakurqa riki wawqillaykuna panchallaykuna. Chaynataq nichkan riki chaymanta riki chay alcaldeta pasachimusqaku riki kay Ayacucho llaqtaman kay distrito de Chunguimanta y chaypi riki chay pasakurqa riki o sea kay Huamangaman apanakamusqaku nin riki kay Huamangaman apanakamusqaku y chaypi riki chay maqay karqa riki con uyanpi kunkanpi wiksanpi incluso piernankunapipas hinaspansi riki mana seguramente kay chikacha riki mana dejakurqachu hayka watanpiña kachkan riki Seguramente allin sipas rikachkan, chaynapi kay alcalde chaykunata rurarqa riki, aw. Incluso riki mana ni chay maharuspanpas kusqachu kasqa, hasta uma chukchanmantapas chukcha qaranmantapas chutakachasqaraqsi kay armanwanpas manchachisqaraqsi armanta qawachisqa riki, man wañurachisaykim nispachik amenazarqa mana munakuptin riki, porque kay peligro karqa grave riki wawqillaykuna panillaykuna. O sea kay Huamangamaraq aysanakamusqaku chay camionetapi y chayta kay lluqsiykamuspalla riki seguramente kay chica riki mana munarqachu tin chay peleo riki pasakullarqa riki wawqillaykuna panillaykuna hasta pistolantapas kacharisqaraqsi mana wañuchisqachu riki mana kikintaq baleasqachu sino wayraman riki manchachinanpaq chay riki manchachinanpaq chay amedrentamiento ninku misti rimaypi riki chaypaq riki wawqillaykuna panillaykuna chayñataq riki chaynallataq ña riki ayna chayllapi hotelman aysanakurqaku chay hotelpi riki hasta celularnintapas quitarusqa riki celularnintapas quitarusqa hinaspan riki bueno chay policiakuna muyuykuptin ayqichakusqaña riki wawqillaykuna panillaykuna riki ayqichakusqaña chay alcalde pero igual aysaramunku mana atirqachu ayqiyta. Bien, chaynakuna pasakuchkan wawqillaykuna panillaykuna llaqtanchikkunapi chaynata riki chaynallataq kay aysanakuymanta rimaspaqa illasunchik waka naman riki waka norte lawman wawqillaykuna panillaykuna waka Ancash provincia Sihuas nisqanpi chaypi imataq pasakurun wawqichallay panchallay kaytachusmi suyachkanku kay politiconchikkuna kayna ruwanata wawqillaykuna panillaykuna porque a veces marchakuna kan marcha pacífico pacífico generación Zetapas arika chaqay may chay leytapas ni atinkuchu wañuchiyta ni pipas kasunchu chay ley chay AFP 18 añonmanta paganankupaqmi kachkan ley congresopa aprobasqa mana ni chaytapas wañuchiyta atinkuchu riki mana chay protestakuna funcionachkanchu pero hinallas protesta kanqa riki chaymantapas rimarisunchik. Imataq pasakun wawqillaykuna panillaykuna kay nortepi imataq pasakun astawanqa riki ronderokunas wawqillaykuna panillaykuna fiscaliata comisariata chaynallataq poder judicial nisqanta yaykurunku. Pi kaytaq kan policiakuna pero mana atirqakuchu amachakuyta riki tanto runamanta tanto llaqta runamanta imaynanpi. Yachanchik riki wawqillaykuna panillaykuna kay tanto comisaría, tanto fiscalía, tanto poder judicial mana leyta allintachu rurayman churakullachkanku. O sea, mana leypa nisqanman hinachu llamkachkanku. Y leykunapas yachasqanchik hina kay congresopa ley rurasqan tikrampakuna kachkan mana llaqta nanachikuq. Entonces chaysi riki kay llaqta runa wawqillaykuna panillaykuna mana kay fiscalkunawan ni juezkunawan riki allintachu atendichikunku, paykuna suyachikunku justiciatañataq llaqta riki suyachkan. Imaynanpi porque karusqas wañuchinakuy chay delincuentes chay mana allin runakunas llaqta masinkuta wañurachisqaku. Y chayñataq kasqataq chay violación sexual nisqanpas, chayñataq kasqataq chay actos de corrupción nisqa, o sea, lliw ya imaynam llaqtanchikkunapi kachkan Limapi, Ayacuchopi, huk lawkunapipas kachkan chay actos de corrupción, chay injusticia, lliw chay kachkan riki a nivel nacional riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaypi wawqillaykuna pallaykuna kay ronderokuna organizakurunku hinaspa riki yaykurunku kay fiscaliaman, comisariaman, poder judicialman, hinaspas riki llapa documentotapas aysaramunku, hawa pampaman hinaspas chaypi kañaykusqaku wawqillaykuna pallaykuna. Chay hawa pampapi kañaykunku llapa documentotapas. Porque kay llaqta runata burlakun riki kay justicia prácticamente. Imaynam kay Congreso burlakuwachkanchik lliw Perú llaqtata chayna riki llaqtanchikkunapipas igual burlakuwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna, mana chay justicia nisqan kanchu. Según kay willakusqankuman hina chay corrupción tukuy kan riki, wañuchinakuykuna tukuy riki wawqillaykuna pallaykuna, corrupción de autoridades nisqa, chaymanta corrupcionmanta rimaspaqa riki. Entonces paykuna chay oficina Ministerio Público, o sea chay fiscalía nisqan chay poder judicial chayman yaykurunku, llapa expedienteta kañaykunku, maypi chay pasakun kay provincia de Sihuas, región Ancash nisqanpi, chaypi wawqillaykuna panchallaykuna. Kay provincia Sihuas de región Ancash. Entonces kayna ruwanataraqchusmi kay llapa politiconchikkuna suyachkan wawqillaykuna pallaykuna, porque protesta kan, protesta pacífico chaytaqa kasunkuña chuqaya kay mana allin wiraquchakunaqa kay Congreso astawan burlakuwanchik asikuwanchik wawqillaykuna panchallaykuna. Kaq kaypi qhawarisunchik, qhawaychik, qhawaychik kaypi, qhawarisunchik. Policía richkan amachakuq todo acá llapa llapa chay escudon chay aysarikusqa, Haqay llapa documentota altomanta wischumuchkanku, porque huknin oficina cuidanankukama policía rinankamaqa ya runaqa yaykuruspa taqwichakaramunña. Haqay wakpi llapa documento yayta otra institución. Policiapas atirunchu wawqillaykuna pallaykuna tukuy pampapi llapa expediente ima documentoya kakun hinas kañaykunku de paso. Claro kay expedientekunapi riki wawqillaykuna pallaykuna kayta sosegaykachisunchik kay bullanchikta. Claro chay expedientekuna kachkanchiki chay mana allin runakunapa riki chay mana allin rurasqan rikaw. Y claro chaywanqa wakin chay hasta chay huchayuqkunapas beneficiakunqaku porque ya no tiene expediente pues no, chay digitalizasqachu kachkanpas. Chayna pasakurun wawqillaykuna pallaykuna kay nortepi. Kayna ruwanataraqmi suyachkanku autoridadkuna wawqillaykuna pallaykuna. Ojalá kaywan reflexionanman kay tayta violinista y congreso hinaspan riki kayna ruwaswanmi allinta ruwasunchik nispa. Chaymi mana kayna runapa Limapi riki tantolla y tanto policía riki cuidakun wawqillaykunapa hasta 10,000 policías Limata cuidan kayna protesta kaptin. Hinaptin riki wichqaykuspankuraq corralaykunku yaqa ovejata hina hinaspa chay deteniykarinku chay protestaqkunatapas. Chaqay ronderos de comunidad de Ragash hinaspa kay San Juan de Chullin paykuna ya chayta ruraron porque autoridadkuna chaqa nichkanchik mana justiciata rurarqakuchu. Mana riki yachasqanchik hina kay justiciaqa demorakunmi kaw. Demorakunallan chay huknin justiciamanta qhawarisunchik apuesto hayka watas demoraron demorachkan. Entonces kayna demorakuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Y mana reclamokuna kaptinpas kasukachakunkuchu arí chayraqmi wakraqmi y chay culpablekuna mana ni uchku wasipichu wawqillaykuna pallaykuna chaynapi kay organizaciones sociales organizakunku kikin policiatapas aunque achka policía provinciapiqa kachkan haykay kachkan policiakuna ni chaypas atirunchu defendiyta. Hukninman hukninman pasanku huknin defendinankama hukninpiña hukninpiña kimsa qhawaqta rikaw. Locales de Policía Nacional, locales del Poder Judicial, local del Ministerio Público. Chay kimsanta chaynarunku. Incluso karqa enfrentamiento con la Policía Nacional Perú. Controlaytaq controlarurqaku, pero ña daño karunña riki, ña expedientekuna ña kañasqaña. Aunque chay policiakuna chay gas lacrimógeno balakunata kacharispa riki mancharachirqa chay protestaqkunata, manchakuyllamantaña riki ayqichakurqaku, chaypa sutin controlar riki, kaypi policiapa wasin kaqay, kay policiapa wasinpipas kaqay huntay huntay kakuchkan riki wawqillaykuna, kay fototaña qhawarisunchik riki, kay fototaña kaq kay hukninpi kachkan riki, este es local de la policía, kay hukninñataqmi kay local de mayqinña kay fiscaliachu, mayqinña kay kay hukninpas kay poder judicial, kimsan kay kimsanpa kay foto kachkan, kimsanpi al mismo tiempo riki chayta ruwanku. Chay ruwanataraq a veces necesitanku kay autoridadkuna, wawqillaykuna panaykuna, pero autoridadkuna ima nichkantaq, chay ruraqkunatam uchku wasiman apaykusunchik investigaspanchik, pero wak tanto tanto runata llapachantachu apaykachinqa icha chay umalliqkunatachu, no sé. Bien, wawqillaykuna panaykuna, ma rimari chaynallataq, aquí está pues wayki, waykipa waykipa waykin, mana wawqipachu, no, es wawqi es hermano, hermandad, fraternidad, chaymi chay wawqi, pero wayki es esto, es un wayki. Así que chay diferenciata ruwasunchik, porque a veces limeñokuna quizás mana qichwa yachasqankurayku riki chaynata riki churaramurqa, Boluarte ma, Boluarte nirunqa waykimi nispaqa. Entonces no es way, es wawqi. Pero wawqiqa chaqa nichkanchik es hermandad, es fraternidad, es armonía. Pero kaypi imataq pasakun wawqillaykuna pay kay wayki Oscorimapa, o sea, hermano de la corrupción. Riqsinakusqan tayta Brusele Bermúdez Guerra. Pay kachkan afiliasqa al APP junto con el Wayki Oscorima. Pay wawqillaykuna pallaykuna kay Oscorimapa riki riqsinakusqan, brazo imanraqpas. Paytas Estados Unidospi hapirusqaku droga apachkaqta. Drogata apasqa maymantan kay yunkamanta, kay Braen. Kay Braen nisqan yachasqanchik hina riki wakman chay mochilerokuna qipimunku, Limaman, Limamantas Mexicoman, Mexicomantañataqsi apaykunman kasqa Estados Unidosman wawqillaykuna pallaykuna. Y apakachaq chayna, o sea, paña caserochaña ña riqsinña riki imaynam apayta rikaw. Hinaptin chay apasqanpi chaqay wawqillaykuna pallaykuna Estados Unidospi hapiramusqaku. Imapaqñam hapiramuspaqa hina wakpiñami tiyachimunmanku karqa, pero hapiruspa entregaykamurqaku kayqaya chay narcota hapiruniku, ya Perupi ya chayta justiciamuychik nispa entregaykamurqa kay justicia peruanaman. Hinaptin imataq pasakun? ¿Ah? Imataq pasakun? Kay poder judicial kay peruana wawqillaykuna pallaykuna juez mama jueza San jueza Lorena Sandoval chaynaraq sutinpas kay juezapa Lorena Sandoval chaqay chay jueza kachaykarachin. Kaypi wasiyuqmi que paisanunchikmi que riqsinakusqanchikmi que manam ayqikunqachu. ¿Ah? Nispa kachaykachin. O sea, kayna runakunatan chay riki kunan kay justicia riki hawapi kachinku rikaw. Pero hukaqnin aw chay al menudeo chay mochilerito apapakuq su peoncito qanmi chay narco kanki nispa chaytaq tiyachikunku uchku wasipiraqmi wawqillaykuna pallaykuna. Chay taksa taksantaq pero kayna umakunata manam justicianchu. Chaqaya pasakunña kay mama Patricia Benavidespa ñañanwan aw chay Emma Benavides chaqaya 200 milta cobrakuykuspa narcokunata kacharisqa huk lawpi hapiramun huk law llaqtapi. Kay Perupiqa manam huchayuqchu, falta pruebas, manam ripukunqachu, mientras investigananchikkama hawapi purikamuchkachun, paseakamuchkachun. ¿Ah? Chaqaya riki chay expedienten kachkan kay Tribunal del Distrito de Texas nisqanpi, Texas Este, porque Lima, este Estados Unidospi kan iskay Texaskuna rikaw. Entonces chay Texas Este nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna. Sapa killas kay tayta Bruce L. Bermudo, kay fotonta qawachkanchik, sapa killa, killapi, ¿qué tal negocio wawqillaykuna pallaykuna? Apaq 2 toneladata Estados Unidosman. Apan 2 tonelada. Chay 2 toneladaqa hayka qullqipa chaninchiki kakullan wawqillaykuna pallaykuna, si kiluchallataq nisyu nisyu preciopa chaninqa kachkan. 2 tonelada Estados Unidospiqa millones pues wawqillaykuna pallaykuna. 2 toneladaraq mana 2 kilochachu, mana 20 kilochachu, mana ni 100 kilochachu, sino son 2000 kilos pues wawqillaykuna pallaykuna. Chay pasta básica cocaína maymanta chaqa nichkanchik, maymantan huqarimusqa Valle del Río Apurímac, N Mantaro más riqsisqa como Braem. Chaymanta chay 2 toneladata apaq Oscorimapa amigochan, seguramente financistan rikaw, Mexicoman. Kay Braemmanta riki Limaman, Limamanta Mexicoman. Y Mexicomantañataq Chicago nisqanman utaq Baltimore o Detroit nisqan chay llaqtakunaman se chayachiq. Y chaypi rantikamuq. ¿No? Incluso riki nin kaypi en Embajada de Estados Unidos chaypi kachkan chay interceptaciones o reporte de interceptaciones nisqanpas wawqillaykuna, o sea kachkan kay expediente. Mana kayqa yanqa rimaychu, yanqa chay waykita chiqnispachu, waykipa amiguchankunata chiqnispachu, nada. Esto es un reporte de la Embajada de Estados Unidos. Chaypi kachkan. Incluso kachkan testigos o colaboradores mexicanos, o sea, paypa runankunaqa ka tanto kay Perupi mochileronkuna, Mexicopipas mochileronkuna y kikin Estados Unidospipas kachkan mochileronkuna o apaysiqninkuna o son cómplices nisunchik ya, son cómplices. Chay colaboradores paykuna chay Mexicopi riki willaykunmanku kasqa ari paymi chay apamuq kachkan. Incluso es abastecedor del cártel de Sinaloa, chaymanraq pertenecen chay cártel Sinaloataqa riki ninku machullay machu organizacionmi kakullan kay Mexicopi nispamiki. Incluso pertenece a cártel de Sinaloa. Pero kayna narcokunata watuchankuchu kay Perupi mana. Kay Perupiqa chay jefenkunataqa kachaykarinku. Pero carcelta risunchik hinaptinqa kachkanma acusados por narcotráfico. Ismuchkanku hayka watapaq hasta cadena perpetuakunapaq sentenciasqa. Narcomi qamqa kanki nispa. Pero kayna jefekunachu mana. Mana, mana, mana. Sino simplemente chay huk kaqnin riki apapachakuq, apapachakuq wichiykun jefekuna riki mana tumpasqa chay apapachakuqkunapa riki manchakuymanta riki ama willakunkichu mana chayqa taytayki mamaykitam wañurachisaqku nispa manchakuymanta ari apapachakurqanim nispa rimarun ya chayman tiyachkanku. Ni qullqinkupas kanchu chay apapachakuqkunapaq propinapaq apapachakunku riki, pero chay propinapas allin achka qullqichataq ya. Paykuna riki chay uchku wasipiqa tiyakuchkanku achkallaña kay cárcel de Huamanga kay Yanamillapi kachkan chay kachkan achka wawqillaykuna pallaykuna achka por acusación del narcotráfico o tráfico ilícito de drogas ninkutaq riki. Pero chaqa nichkan chay uchuychan taksachankuna chay pichiruchankunallatami chay hapichkankuqa. Kayna umakunaqa ni poder judicialpas munanchu. Estados Unidospira hapimusqakupas. Aw. Incluso chay cártel de Sinaloa nisqanmanpas, aw, paykunawan riki chay cómplice abastecenraq riki, aw. Incluso Dinandro hapirusqas kay 27 de octubre nisqanta kay Baguapi, kay Bagua Amazonas haynin pachalla. Manaraq unayraqchu pasan, es 27 de octubre nomás. Todos Santosman chaykamuchkaspalla. Hinaspa riki chaypi hapirunku riku wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspas aparunku, o sea hapirunkuña, hinas aparunku kay naman riki kay Limaman y Limamanta como kay Perupi mana justiciankuchu kay wiraquchata. Chay Estados Unidos nichkan chaynaqa, como kay Estados Unidospi kachkan expedientinkuna kaypi hapisqayku kachkan y Perupi mana sentenciankichik, entonces apakamusaqku kaypanña extradición ninku, riqaw. Extradición chayta ruwanqaku. Pero chayna kachkaptin, chayna kachkaptin extradicionpaqña rika listochallaña, pero imataq pasakun? Ni extradicionpis kanqachu. Kay kaqa nichkanchik kay mama jueza Lorena Sandoval del octavo juzgado de preparatoria de investigación preparatoria nacional. Claro, hayka qullqitachik chay mama jueza riki, iskay toneladata sapa killa apaspa, haykachik qullqin kakun. Aw, qullqita pagaykun riki, achkata riki millonninpi. Chaqa ahí mismo, kachaykuychikpuni, kachaykuychikpuni, imatan chay wiraquchata hapinkichik, tiene su domicilio, tiene su su trabajito. Familiankunapas riqsisqam nispa wawqillaykuna kachaykachin. Kayta riki nisunchik, a ver, dime con quién andas, niway piwanmi purinki, qamqa chay runa kanki. Narcokunawan metikun, Oscorima también debe ser otro narco, pues. Porque sichum suwawan purinki hinatinqa ya qam suwam kanki. Doctorkunawan purinki, porque doctorkunawanqa purispaqa seguramente eres su doctor también, pues. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna, ahí está, afiliado a APP, Bruselas Bermudo. Tenía orden de captura en Estados Unidos. Hapirunku. Kachaykachin. Marrimari wawqichallay panichallay marrimari chaynallataq transportistas kay semanapaq ñariki kay hamuq semanata samachaykunchikña de Todos Santos, fiestas kunan riki ña hamuchkanña yapatawan movilizaciones. Chaysi transportistakuna riki hayachkanku kay 14 noviembre riki kay viernes, viernes y sábado, viernes, sábado kanqa movilización wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki kayta hayachichkan generación Z, generación Z incluso llaqtan llaqtan richkanku. Punutapas rirunkuña, chaypipas riki convocaykaramunku. Y paykuna riki rurachkanku generación Z kay movilizacionta. Riki marcha nacional nisqanta paykuna rurachkanku, manaña marcha locallañachu riki, sino marcha nacional. Justicia mañakuchkanku porque yachasqanchik hina chay famoso imam sutichan karqa. Bueno, sutinqa riki Eduardo Ruiz Sanz, pero chay sutichanqa riki truco, truco. Mana chay trucota riki kay 15 de octubreta riki chay protestapi wañurachinku. Aw. Chay wañuchiypi riki, chaymanta mañakuchkan justiciata kay generación Z. Chayñata riki nichkan llumpayta kay gobierno sarutiakuwanchik chaykuna susigachun nispa riki, pero astawan chay gobierno sarutiakuynin kanqa riki aw. Chaynata riki nin kay Asociación de Transportes Nacionales Internacionales Asotran paykunapas yanapanqakus kay movilizacionpi kay generación Z-ta. Porque hinalla kachkan wañuy riki wawqillaykuna pallaykuna, hinalla kachkan wañuy. Ahí está, Generación Z convoca a marcha para el 14 de noviembre, 14 y 15 tapas kanqataq. Che, concentración Plaza 2 de Mayo a las 5:30, desde las 17:30, reclamasunchik. Kay gobierno, Congreso, leykunata rurakuy con pro delincuencia, o sea, delincuenciakuna proteginanpaq. Chayñataq riki aw. Chay leytapas ruraykunku aw, chay ley de AFP nisqanta lliw jovenkuna chay AFP ta manteninanpaq. Chaynata qullqichachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi mas rimari chay protestamanta rimaspaqa kay gobierno kay Congreso riki wawqillaykuna pallaykuna ruwamuchkan leyta. Yachasqanchik hina kay jovenkuna riki uyachankuta tapakuykuspa ama riqsichikunankupaq uyachankuta tapakuykuspa ma uyachankutaq tapakunku por dos motivos. Primero, claro, está bien mana riqsichikunankupaq. Segundo, kay namika kay gas lacrimógenomanta protegikunankupaqmiki. Ña chay uyachaykipa atinqa gas tuqyaptinpas ya manaña riki chay ratoq preocupakunkiñachu. Incluso máscaras antigas niyuqkunam protestachkanku. Chay mascarayuqkunatas kunanqa carcelman winanqaku. O sea kay Congreso leyta ruwamuchkanku riki ama pipas maypas imata ninanpaq hayka leytaña chay ruwaramunkupas kay protestakunapa contranpi wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi nichkan riki pipas chay mascarayuqkuna, o sea chay uyachanta riki tapakuruspa protestaman riqkuna paykuna 10 wata uchku wasipi tiyanqaku. O sea kunanqa chay mascarayuqkunata policiakuna hapikunqa riki aw, pay mascarayuq ya, 10 watapaq, pay mascarayuq, pay 10 watapaq, pay mascara. O sea kunan mana atinkuchu llapa jovenkunata porque achkata deteninku riki aw, mayninpa protestakunapaq qawanchik. Sapa protestapim riki 10, 20 runata hapinku. Pero mana uchku wasipi tiyachiyta atinkuchu porque jovenkuna mana imapas delitoyuqraq riki. Entonces kunan chay delitota riki rikurichimuchkanku. Kunanqa chay máscara churakuypas delitoña kanqa. Entonces amam riki kay pandemia ña miskichimuchkankuña, musuq pandemia rikurimunqaña cualquier momento, chaynata nichkanku especialistakuna. Aunque chayqa ñam unayña rimay karqa chay COVID pasarusqallanmanta hamuchkanñam huk pandemia nispa riki aw. Bueno, ima pandemiata chay rikurichimunqakupas. Chaypi riki todo mascarillata utilizaychik, mascarillata. Amataqmi chayta ninqakuchu, Pero aunque chayqa riki, claro, chay pandemia rato riki puro este, puro mascarillayuqkama protestana kanqa. Hinaptinqa riki mana entonces chaynapiqa hasta kikin policiakuna callen puriqkunapas kanqa riki, uchku wasiman apaykusqa. Bueno, es un comentario, ¿no? Mira, nichkanchik wawqillaykuna pallaykuna, como nichkarqani, mana riki chay jovenkunata atichkankuchu uchku wasiman apaykuyta chaypi deteniyta, sentenciayta, no sé, kaypi inventaramunkuña huk delitota. 10 años para que usen mascarilla. Para los que se cubran su rostro. Están inventando nuevo delito, pero kaymanta ima ninqaya especialistakuna, wawqillaykuna, pallaykuna. Ima ninqaya abogadokuna. Porque chay leyta ruwaramunqaku, porque chay propuestapiña kachkan, pim chayta proponemuchkan, congresista Elizabeth Medina. Quien se cubra kaypi nichkan, quien se cubra total o parcialmente el rostro ¿Ah? Va a ser sancionado. Así como los que lleven menores de edad o personas con discapacidad también van a ser sancionados. ¿Ah? Entonces, ahí está, wawqillaykuna pallaykuna. Manachu huk wawqichanchikta jovenllata riki uchku wasipi tiyachisqaku, pay kasqa riki epilepsiayuq, epilepsiayuq kasqa. Entonces, paytamiki hurqumunankupaq chayna protesta karqa. Bueno, kachaykamunkuñachusmi paytaqa. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna, mana chayllachu kaqay kay congreso, kaypaqmi usaq congreso kusallaña. Congresonchik wawqillaykuna pallaykuna qullqita tarirun kay gobiernowan. Congresollapaqñam qullqipas llaqtapaqa kanchu. Llaqta mañakunqa mayqinpas universidadpas, agriculturapas, o agricultorkuna o productorkuna o ima sectorpas, educación, hasta mismos policías, o pipas, policías falta de arma, pachankumanta. Médicos, doctores, pipas o llaqta runapas, llaqta runapas mañakuchkanchik qullqita rikaw, necesidadkuna kachkan llaqtanchikpa proyecto rika agua, desagüe, saneamientos, colegios, escuelas, posta, etcétera, etcétera. Llaqtanchikpi kachkan nisha, pero congresoñataq mananchá ni siempre qullqita taqikuykunku manaña gastay atinankupaq chaqay récord, récord de gastos wawqillaykuna pallaykuna. 800 millones nisqanta kay sueldopi bonificacionpi kay congreso gastakuykun. Récord de gastos. ¿Ah? Kay 2025 watapi 800 millones, chay 800 millones, casi 1000 millones, wawqillaykuna, ush, tremendo qullqi chay. 1000 milloneswanqa hayka obratachiki ruwaykus hasta kay Vía Los Libertadorespas qispirunmanchik hayka kutitapas wawqillaykuna pallaykuna. Es tremendo. Chay porquipa chay ni qullqi pagasqanpas haypanchu kayman. Porquipas yaqa chayna qullqitachu aw gastakurun chay laqla trenpi aw. Son 800 millones. Es chay qullqitaqa mana ni riqsinchikpaschu wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata kay congreso kunan kay 2025 pi, o sea, qayna wata 2024 pipis menostara gastara, kunan masta gastakuykunku. Chayna nichkanku especialistas wawqillaykuna pallaykuna. Y kay kay qullqiqa mana riki tiantiyaykusqachu, mana, sino kachkan chay portal de transparencia. Yachasqanchik hina chay portal de transparenciapimi kachkan sapa municipio, por ejemplo, hayka qullqiyuqtaq. Y chay qullqinta haykatataq gastachkan lliwtachu manachu chaqay kachkan chay rimariyninchikpi publicaykaramunchikña cualquier momento chaymanta kay hamuq punchawkunapi rimarisunchik. Chaypi nichkan hayka por cientotataq sapa municipio gastaron qullqinkuta. Chay hayninpa killapipas yaqa sapa killan killan publicamuchkanchik rikaw chay avance de gastos. Chay avance de gastos wawqillaykuna pallaykuna publicaspa ninchik riki tantom qullqin y chaymantam tantollataraq gastaron, tantom faltachkanraq gastana. Entonces, maymantataq chay chay gastukuna lluqsimun? Kay portal transparenciamantami wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaypim kachkan riki kay tanto tanto qullqinku kay congresopa gastasqan wawqillaykuna pallaykuna. Desde kay mama Boluarte yaykurusqanmanta, porque tayta Castillotapas qullqita quway, qullqita quwayku nispa mikutakuraku, mana qullqita qurqachu riki Castilloqa. Hasta vengakurqa riki congresoqa ya mana qullqita yapawaptikikuqa manam aprobasaqkuchu kay presupuestoykita nispakunaraq. Kay mama Boluarte yaykurusqanmanta chaqay 2024 haykataq 2024 pi 500 millones, o sea, 300 millones más. Kunan kay congresomanta rimaykunku proyecto leyta ruraykusunchik, firmaykusunchik, reducción sueldo kachun minimollata congresistakuna piñakunkuraq. Chayna kasopiqa ripukusaqya. Chayna kasopiqa congresotaya dejasaq nisparaq. Chay ñuqa nini rikaw. Ripuchunkuya dejachunku chay congresota. Kunanqa chay vengawaspanchik ñuqanchiktachu vengawasunchik kikinku vengakunqaku riki chay cierto ripukuspaqa, pero yanqallay chay manchachikunku rikaw. Ah, si van a descontar nuestro sueldo, vamos a renunciar, nisparaq rabiachikunku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, kay nichkan chaw, qayna wata 2024 pi gastasqaku casi 500 millones, nana ni 500 millones mas chayanchu. Kunanqa 820 millones, más de la mitad, o sea, más, casi 1000 millones más chayarunqaña. Kay congresopi kachkan 3600 llamkaqkuna, imataña chay rurankupas, aw? Chaqaya hasta qayninpakuna manachu muyurichkara congresista hasta chakintapas mayllachikusqa, chakintapas imatay chay ruwachikurapas, aw, chay pedicure nisqantachik, aw? Chay congresista chaytapas castigasunchik kayna a través de ética nispa, aw? Pero wawqillaykuna pallaykuna, chay asesor sutiwan chaqay siempre nini hasta bañon limpiaq, wasin pichaq, oficinan limpiaq, cafenin haywaq, asesor sutiwan achkallaña trabajadorniwan. Tapis Waldir chaqay chay Waldemar Cerrón, mana Waldir sino Waldemar Cerrón. 45 empleadoyuq kay congresopi tiyakuchkan chayqa patrón wawqillaykuna pallaykuna. 45 asesorniyuq. Pero chay asesor sutiwan yariki aw kachkanku riki aw chay Waldemar chay tanto tanto runankunaqa imatañaya rurankupas aw. Chaymi kaykuna ley cambiana wawqillakuna kay constitución del 79 chay 79 chaytam kutirichimuna kay Fujimoripa constitucionnintam paqwaychata chinkachina. Tin kay congresopa kayta deben cuentasqachalla runankunapas. Está bien que cada congresista kapuchun riki uno o dos asesores suficiente. Más su secretario, nada más. Y llaqtanpi oficina congresal, ya nada más. O, a ver, oficina congresal más dos asesores más su secretario, son cuatro personas. Comisión pi kaspan riki, comisión pi kaspan, chay comisión pi asesorananpaq un asesorcito ya suficiente, cinco personas por congresista. Ñuqamantaq chaypas exageradoña. Ñuqa allin runa kaspa riki nañay cinco chay yanaparuchun nispa nichkani. Kunanqa ima, por ejemplo, chay Waldemar Cerrónpa 45 llamkaqninkuna imatañaya ruwakunkupas aw? Imapiñay servikunkupas chay tantollay tanto runa wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Municipio Socospi haykataq llamkanku? Siquiera 30 personas. Asu wawqillaykuna pallaykuna congresistakuna llumpay rikurirqun chaymi chay leykuna chinkachina chinkachina wawqillaykuna chay ley kay congresopa ley chay ley pro crimen chaykuna chinkachina. Tenqa, a ver, cuentaykusunchik, a ver, sería 5, 5, 5 por 130, a ver, imata chay allin, ¿no? 130, solamente 650 trabajadores chaynalla kanan. ¿No? Más congreso 130, 700, ni milmanpas haypanmanchu wawqillaykuna pallaykuna. Ah, claro, kay congreso necesita sus trabajadores propios. Con el congreso pipas necesitanmi trabajadores propios, rika, paykunapiwanña chiki waranqamanpas hinaña haypanman. Ah, kunanqa hayka hayka trabajadormi 3600 trabajadores. Astawan kay kunan kay último congreso kay tanto tanto trabajadorta contratakuykunku como mama Boluarteta riki ama chay vacanankupaq riki qullqita quwayku qullqita quwayku qullqillataña Boluarteñataq qullqita hapichin tanto manaña imapis gastayta atispa riki ya llapa asesortaña contratarusunchik nispa riki. Chaqay sapa congresista wawqillaykuna pallaykuna hayka qullqiyuqtaq sapa killa 47 mil. ¿Ah? Aparte 47 mil sueldonku. Uf, kay congresistakunaqa yaqa ya qullqillapiñam nadiakuchkanku chayqa chay Pato Donald hinarqa wawqillaykuna pallaykuna. Todo esto se debe modificar wawqillaykuna pallaykuna, pero mana kayna protestakunawan de generación Z, paros, huelgas chaywan manaya manaya wawqillaykuna pallaykuna. Huk kaqnin allin qhari yaykurunman kay tayta AMLO hina kay mama Sheinbaum hina leykunata tikraramunman. Congresistakunapas vengakunmantaqchik huktaqchu aprobayta munanman chay leykunata manam ñuqanchik contranchik chay ley nispa. Y kunanmanta kay congresoqa riki kay qullqi tukuñachu kachariyta munanqa astawanraq mastaraq yapanku aw kay hamuq congresistaqa mastañay ganachunku nisparaq aw. Ma rimariku wawqillaykuna pallaykuna mana chayllachu mana chayllachu kaqaya nichkanchik riki aw. Hayka tiempomantataq justicia chayamun yaqa 30 watamanta. Kaqay cuarta Fiscalía Penal Supraprovincial Especializada de Derechos Humanos contra el Terrorismo de Ayacucho chaqa nichkan riki aw qallaykarachin chay juicio oral contra miembro de Fuerzas Armadas Wilfredo Mori Osco, Said Ahmad Pinedo y Félix Neri Aguilar Reyes paykunata acusaykunku por delito de lesa humanidad en modalidad asesinato wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Paykuna riki kay marzo 1985 watapi kay kimsa militarkuna rirqaku llapa runankuna o sea llapa chay soldadonkunata chay cargonpi kaqkunata pusakuykuspa hinaspa wañuchimurqaku wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Huk familiata, huk mamata, tawa wawantinta chaypi wañurqataq huk uña warmachapas wawqillaykuna pallaykuna. Maypi chay pasakurqa kay base militar de Chungui wak Chuschi Wayqu nisqanpi kay provincia La Marpi. Entonces chayraq chay juicio juicio orallaraq manara ni sentenciapaschu wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Juicio oral chayraq chay Wilfredo Osco o Mori Osco paypaq chayraq qallaykun. Chaypim kay mama fiscal provincial Nailea Lucy Chuchón Palomino payta riki acusaykullachkanku wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Aunque kay política estatal nichkan riki esa es persecución política, manañam chayqa kananñachu chayqa chinkananña nispa chaywan defendikuchkanku aw. Incluso chaqay riki aw chay delitowan kaqkunaqa ya lliwñam pampachasqa kanan nispa chay leytapas hurqukaykamunku riki aw. Pero llaqta runa ayllukuna imatataq mañakuchkan justicia wawqillaykuna pallaykuna justicia. Pero kay gobierno mana riki kay policiakuna militarkuna tukanata munanchu kunanqa incluso protestakunapipas faciltañas wañuykachinman pitapas. Y wañuchiqkunaqa héroeraq kanqa chaqay chay tayta truco wañuchiqtapas héroe nacional nisparaq ña detenisqamantaña kachaykachimunku wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Entonces kay leykunam chay nichkani kay leykunam tikrana total wawqillaykuna kay Perupiqa ya kay ley valenchu kay Constitución 93 de Alberto Fujimori chaynataq kay congresokunapa chay kunan kay congreso haykatan yaqa pachak pachak articulota lliw cambiaparunku. ¿Ah? Más de la mitad de los artículos de Constitución no, de Fujimori ya valinñachu lliw tikrasqaña. Y chaykuna riki chinkachina wañuchina o allichana riki wawqillaykuna musuq leyta rurana riki llaqtapaq hina. Chay leypim niki ninan llaqtaqa mana tupanam. Eso es democracia, pues, ¿no? Democracia es gobierno del pueblo, no es gobierno de los corruptos, no es gobierno de los poderosos. Kunanqa chay democracia sutiwan corruptokuna munaychakurun wawqillaykuna panichallaykuna. Ma rimaririki wawqillaykuna pallaykuna seguramente kachkan kay historia imayna haykayna chay wañuchisqankumanta riki wawqillaykuna pallaykuna. Por ejemplo kay Said Amat Pinedo paytamiki riqsisqaku como el mayor samurái. Tumpa chino niqchik kara rikaw. Payriki kasqa kay base Chungui Lamarpi kay 1985 pi rikaw. Listo. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna kay chayñataq riki kay gobierno kay mama Betsy Chávez kay embajada Mexicoman protegewaychikyá kay justicia peruanam qatikachawachkan persecución política nispa chay asilo diplomático ta mañakuspan yaykurusqanmantam kay gobierno aviaron tanto diplomático de México y diplomático de Cuba. Iskaynin llaqtata. Chaqay kay gobierno de Perú niykuna invitaykuykim señor Carlos Zamora, embajador de Cuba, ripuchakuy, ripuchakuy kay Perumanta. Anchaynatam rurana a los diplomáticos de Estados Unidos, pero manan kay gobiernonchik tupanqachu paykunataqa. Ahí tenemos, también estamos preparando un informe. Punchawriki chaymantapas rimarisunchik de la Embajada de Estados Unidos. Pero imanintaq kay tayta Zamora, Carlos Zamora, ñam designawasqanku fecha tukurunña, manam kay gobierno ripukuy niwasqanpichu ripuchakuchkaniqa, sino queqa ñam tukurunña chay fecha hinaptinmi ripuchakuchkaniña huktañachik mandamunqaku nispa chaynampata limpiakurun kay embajador de Cuba. Imaynanpitaq kayta rurachkan kay gobierno? Es porque wawqillaykuna pallaykuna chaqay kay lamar quchapimiki kay nortepi kay Venezuelata atakayta munachkanku hinaptinmiki kay Cuba tanto Venezuelata kay Estados Unidos mana munachkanchu. Ya, Mexicotañataqmiki chay Betsy Chavezmanta chaykunallan chaymanta rimasunchik. Chayraykumiki kay gobierno kay embajadata, o mejor dicho kay gobierno cubano nisqanta riki castigayta, sancionayta munachkanku rikaw, pero kay qallichkankuña kay Perúpi rikaw, ña seguramente gobierno de Estados Unidos chay embajador Cubata qhariyaychik chay yachasqanchik hina riki kay lamar quchapi kay Venezuela atacananchikpaqmi kay Cubapi kachkanñik baseta ruwachkanku. No, no, hay que aislar a los cubanos nispa rikaw. Eso es un ya geopolítica-ñan chayqa wawqillaykuna paykuna chayqa hatun rimayña. Hatun rimay nini porque ya esos ya noticias internacionales chaymanña chay pertenecen riki. Chaymanta rimakuyqa mayña chay geopolíticamantaqa chay sapa sábado domingo geopolíticata rimachkanchik. Uf, tanto pakasqa mana pakasqakunataraq rikurichimusparaq. Kay a nivel imaynam kay Perúpi kachkan riki kay fujimorismo chay atiysapakuna munasqankuta ruwakuchkanku a nivel internacionalpis kachkantaqma. Chay a nivel internacional umachatam kay Perú gobiernopis kasuchachkan riki kasuchachkan hinaspamiki ari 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 nispa riki wawqillaykuna pallaykuna nichkanku. Chayñataq kay mama Betsy Chávez, Betsy Chávez ya chay embajador de México chaytapas qhariyarunmiki kay tayta violinista Jeri qhariyarachin. Hinaptinmi pay suyachkarqa de que kay gobierno peruano chay salvoconducto nisqanta kay mama Betsy Chavezman qunanta y chaynintin riki mama Betsy Chávez nintin ripuchakunanpaq, pero mana qurunchu riki, más bien nata riki chay OEA nisqanmanmi chaymanmi chay Pacto Costa Rica nisqanmanmi cartasunchik chaypiñan chay articulokunata modificasunchik chayman hinañam actuasunchik nispa riki chaywan vencikurun rikaw. Hinaptinmi chay embajador México ripuchakun sapallan. Pero abogado ima nichkantaq, porque wakiq especialistakuna, wakiq especialista tukuqkuna o kay principalmente kay kay sistemapi kay umalliqkuna, o porque kachkan riki especialista tukuqkuna riki kay defendeqninkuna riki, supuestos constitucionalistas, supuestos conocedores de leyes internacionales riki, pero en realidad riki son simplemente títeres pues. Chay títerikuna ima nintaq de una vez taña chay naman embajada Méxicoman yaykuspa llapa policía aysamuchun chay nata mama Betsita nichkanku riki, chayna rimaykuna kachkan kay redes sociales seguramente tarinkichik. De una vez taña ñuqa presidente kaspaqa ña aysarachimuymanña mama Betsita embajadamanta nispa riki. Ari kay Perupi manaraqmi chay pasakuchkanchu, pero wak Ecuadorpiqa pasakurunña achka kutitaña. Ecuadorpiqa yaykurunkum chay embajadaman hinaspam chay embajadamanta aysarachimurqa wawqillaykuna pallaykuna. Chay asilakuqtapas manam respetarqachu. Y kay Perupipas chaynata ruwachkanku riki, pero chay wan imamanta yaykurunqa kay Peruta miki pinqayman haykurunqaku. Porque ak Perupipas manañam respetankuñachu ni embajadatapas nispañami huklaw llaqtakuna ninqaku. Pero kay ña niniña riki, kay gobierno, kay fujimorismo, kay atiysapakuna, lo único iman paykunata interesan, paykunataqa interesan chay atiynin qawachikuylla riki, ñuqanchikmi atiysapaq kanchik, imataq chay runakunaqa ni Claudia Sheinbaum, ni México, ni Venezuela, ni pipas, ya que nosotros somos los poderosos. Manam chay atiysapa kay kachkanku kikinkumantachu, sino Estados Unidospa chay atiysapaq kaynintam juramun, chaymi riki wawqillaykuna pallaykuna. Imanintaq kay abogado de mama Betsy Chávez? Huk tercer paismi proteginqa kay mama Betsytaqa nichkan. Kaqay nichkan, un tercer estado asumirá custodia de asilados en embajada. Porque imaynanpi? Porque manañami embajadora mexicana kanñachu kay Perupi. Y chayqa ña nichkaniña perjudicanqam llapa o perjudicachkanmi nisunchik prácticamente, perjudicachkanmi chay empresariokunata, chay exportadorkunata, importadorkunata. Pero ya niniña riki, no le interesa este fujimorismo, aunque sea waranqapas, chunka waranqapas, hayka waranqapas runa perjudicakuchun, no nos interesa ninmiki. Entonces, tranquilamente, fácil perjudicachkanku riki, simplemente atiyta qawachikunankurayku. Entonces, como mana embajador kanñachu, mana dueño kanñachu, imaynam qan wasikita riki, wasikimanta qarearusunki hinaptinqa wasiki vacio riki, hinaptinqa encargakuykunku vecinota riki, vecinito qawaykapuwachkanki wasichallayta ripuchkani o karunchakuchkani nispam dejachakuykunchik riki, igualito. Seguramente huk país mayqin llaqtaya chay mayqin llaqtamanya kay México encargakuchkanpas qawaykapuwanki nispa. Mana chaytaqa yachanchikchu riki, solamente kay abogado nin chaynampata, chaynampam kachkan nispalla riki wawqillaykuna panchallaykuna. Tukupachananchikpaq, tukupachananchikpaq, bueno, kaytaq paqarinña rimarisunchik chay manaña más achka rimarinpaqmi kachkan kay asunto, porque ahorita no vamos a poder hablar riki wawqillaykuna pallaykuna, porque ña hora riki ganaruwasqanchikña riki, ya son 9:10 de la noche, sí. Paqarinña riki, paqarinpaña kay wakin willakuykuna quedaykullachun, porque ankachkan urgente, urgente kay willakuytaraq wawqillaykuna pallaykuna. Kay urgente willakuytaraq ña kaymanta rimarunchikña. Esto sí no debe pasar. No sé chaychu, bueno, a ver, a ver. Chay Ollantamantapas rimasunchik paqarinña. Ajá. Chay iskaychamanta, chika. Ok, iskaychamanta rimachaykusunchik. Porque paqarinpaq churaykusunchik wakiqtinta, porque ya nos ganó la hora, pues achkas willakuyuq kakuchkan. Kay Tomás Galvezmanta rimarisunchik huk ratuchallaña wawqillaykuna pallaykuna, kay fiscal kunatam riki kay Tomás Galvez qarearon, chay equipo especial Lava Jato, chayñataq riki kay caso Cocteles, caso Cuellos Blancos, chaykunatam riki retiraron, hasta kikinpas involucrasqa kachkan como Cuellos Blancos, chay investigaqninkunatam qarearon, hinaptinmiki chay ripukuq fiscalkuna acusachkan, esa es persecución política. Kay Tomás Galvez manan leytachu qawachkan, sino kikinpa beneficiollantam qawachkan nispa. Mana chayllachu, sino Poder Judicial wawqillaykuna pallaykuna imanintaq kay mama Delia Espinosamanta. Kunan punchaw kay Poder Judicial niykaramun iskay punchawchallam hayninpa nirqaña riki, hayninpa nirqa kutiykachiychik Delia Espinosata fiscaliaman nirqa riki. Hinatinmi kay Tomás Galvez mana kasukurqachu riki, aw. Mana Tomás Galvezchu, sino Junta Nacional Justicia mana kasukurqachu. Chay Gino Ríos, aw, chay paymi kachkan chay Junta Nacional Justiciapi. Chaymi riki mana kasukurqachu hinaspa mana kutiykachirqachu hinaspa riki kaytaqa apelasunchikraqmi kayna wakna nispa riki. Entonces Tomás Galvezñataq nirqa manam ima cartapas chayamuwanchu kutiykamuptinqa chaskisaqchiki nispa riki. Cargotachik kutiykachipusaq nispa rimakacharqa riki, aw. Entonces como kay mama Delia Espinosa rimarqa riki yaykuruspaqa lliwmi cantonmanta llapa chay corruptokunata acusayta qallaykamusaq nispa, tinmiki chaymi riki mana kutiykunanta munachkankuchu. Pero imanintaq Poder Judicial wawqillaykuna pallaykuna plazota quykurun iskay punchawchallata, o sea kunan paqarin mincha, hasta miércoles kamaqa máximo miércoles kutiykunan kay Delia Espinosa fiscaliaman, chaysi kay Poder Judicial ordenachkan plazota quykunña. Hayninpaqa mana plazoyuq karqa, simplemente kutiykachiychikyá nispalla nirqa. Kunanqa obligamuchkan, ya tienen 2 días, iskay punchawchallam, señor Junta Nacional Justicia, iskay punchawchallam kutiykunanpaq. Ojalá, ojalá kunan riku wawqillaykuna pallaykuna kay Junta Nacional kasurukunman. Ojalá, ojalá. Kaykamalla karqa kunan rimariyninchik wawqillaykuna pallaykuna, achkaraq willakuykuna quedaron, creo que una hora es insuficiente para tanta información wawqillaykuna pallaykuna. Iskay horatachusmi rurananchik, iskay hora chawpin, huk hora chawpinta hinam kay willakuy yaqa lamitaraq quedaron. Ya algunos ya hasta incluso ya. Bueno, wawqillaykuna pallaykuna. Ay, ripuchakusunña, ya son ya 9:13 de la noche. Paqarinkama. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy.